Сергей Средекин, генеральный курсовик, кинду кречлер бит, рюб часка болорн курдук, эге дровиана лахтарита, улетин сагалир. Кихарар костюбет, бартин курдат, ахар сардангалар, тинчага сустохом бит лака, сетинья агас кунюгер, балларн бит биттере. Бу билен турар наука, медицина, хамутгар олус лахан арии болара сарбахтаммад. Онтан алача бүкін аңдой дүрінен рентгенолог бұрастар иделеақ күннері бәледенер. Беге бүгін дүктір бұрастар бұтын бұ бұраңектерінен ететік стегінек ағырдалы бет, онынтан тоқ бар өлелергер чүгейі стегілері бағары бұд. Жа, бүгінгі бері бітігер бігеқа маны тағынан бар болуған, тумыр бұстытығар бұ тиях көліне саңа микроскопынан бұрастар бүкіндерге операциян ұрдылар. Олтығынан беге сейхелістек біт. Чолан бұ разрыв аневризмы ден диагнозға көме, оны тұқырстынны қайтақ болықтаған тұғынан білек біт. Оны сәрге беге дұрубия қырысты болы бұ федеральны, оны оригинальны проекторға керсер. Дұрубия қырысты болын бастықы сөйек звеноларын модернизация ден саңы бірайек тосқаларынан бұ кетінші сүрбек кесілттен олыға керен сағыла бұттара. Бұ чәрчінен ұғыс алдан олығығар бұ келіңі саңардылары беге істек біт. Оны тәңе әдіне 12 күнігер ойоғыз тұту, нұтчалыттатын пневмония, оны сәлігі ұтары ұқсуғар күнге анамыд, әме бұл тұйынар органар қайда қарыстыр бұттығынан білек біт. Оның күндік әрәчілер біт, жастан ұрдық кәм ұстата бейінен бірге боларға ұңыра біт, студием немерін ханатабын, ағыз 914-279, сүрбекке 12, сүрген кәләрін, лауғытар айтылырғыдың, бағыналарғыдың қаларынан құрайдық біт. Оның бейінен бірге болым. Бүгінгі студиям ұлжыттарын білігіндері бен, бігеқа бүгін рентгенолог бұрастыр иделеақ күндерігер анан Михаил Ефимович Николаев атынан националы медицина кейініттен бұрастыр дейін кәлілер. Николай Васильевич Лугинов, Сахар Республикатер Дұрубия Қарыстығылы Министерстветтін сүрін рентгенолога. Медицина националы кейінін ұлчывой диагностика салатын сәбедесіе, медицина білімен кандидата. Сақа Республикатын үтөліғі бұраға. Үтөкінден? Үтөкінден. Онына Мария Фанасьевна Решетникова, Арылы Дұйдақ, Михаил Ефимович Николаев атынан медицина националы кейінін, клинической кейінін, терьер, методической салатын себедесіе, Сақа Республикатын сүриятшыларын сайуғын чүліені, филология магистра. Үтөкінден? Үтөкінден. Джеков Стивитер кейдіңпідіне бұл чолан Са Бұ ұлыс ұтшыларғы ұлыс седақ бұллағы, бұ рентген аппарат қаған кәлбітей, онына қаған қанына кене тұрбұдай бастан. Бастан мен сағалдығам. Беге бұ нағасылыққа сақабы түсірігер рентгенологическа сұлыс бәттерілі бітін тоғыған сұлын білеті әбет. Ұлыс кең далағындақ білеті әхім бұл бұта ол чәрчетінен Беге ұлыс дерің іс құғынның кенеге тағаттар бұп бұт. Ол кенеге авторы бұл Мария Афанасьевна Решетникова. Кене архив күлілі еттен ұлыс интерегіне оны беге білпет соғытшу фактордары бұлан ұлыс интерегіне кенеге тақсы бұты. Оны білігін ұттын Мария Фанасьевна бәйті көпсияға. Бұл білігін тұтан олар ол кенігені. Вот страницы истории рентгенологии Якутии. Олыс үшігей қачыстывалақ, олыс саға әлігер оны ағасылақ бұл кеңнік білді бет кенігі. Арас көміне ағы бұрастыр кендіқтері де? Бары. Бары кенігі. Мария Фанасьевна. Отын үгістер сағыйықтара, мен әтеметі сақа әдігер рентгенология салатын төріттәвіт кейінен болар Платон Алексеевич Оюнускай. Кені түгінші тоғыз сөз сүрбе ғасылаққа 96 күніттен сақа сірін бұл наркоматын туға дұрубия қарыстабылғар, үйрақты әңе, онына социалінай қатшылығы барда бір министерсі наркоматтен болады, нарком білінгенен министер, министерінен ананар, онына
кини ол сыл бастаке хетиспет бир улыхан көйетінан бо рентген кабинеті арии болар. Эти қасыллаққа? Эти тұхынча тоғысы сүрбе қасыллаққа кабинет балаған ең бастаке көнеттен тегенетче үлелер. Ол рәрі бұ тұрылсу үлеті сағаламымыд тұхынча тоғысы сүрбе төтсіллақтын. Сүрбе төтсіллаққа Москваға бес ең бүтуде, от ең саңатыгар бүтін союстағы бірастыр здрав отделлар денер. Бехес сиестері ұтылдар, очыларғы нарком, дұрубай қасылы наркома Николай Александрович Семашқа ұлыханлықтың білдер кеге. Онны сақа хәреттен бүлі қоратығар балығаға үлелі хеджер Моисей Анисимович Мишлемовичтен әдер біраз делегатынан дейер. Оны кене онны сұрудақтақ бұл рентген аппараты өретеген тұрсыған болаған дейін. Аны тұран Орсенан бұл себескай хойусқа рентген сұлыспата тұхынча тоғыз сүз сүрбе екке хылтан ең саңатты хағаланар. Онына тоқтағаны біле оңыран тахары хоқ аппараттары олық көміс сыынатыгар Европаттан атлағалар. Германиятта неген маннық частарынан ағаланар. Мастырысқа еден ете тұхынча тоғыз сүз сүрбе өз сүйбе төт сылтан хаңырды бар болбуд. Аны тұран бүтін бұл Россиядағы рентгенология институты тұхынча тоғыз сүз сүрбе төт сыл қолын тұтар ұйға тәрелілер. Оны бігігі кейбет ғымыйығар бачарақтан дейін ғымыйығар мұсыстартан хағалан. Кені онына қама хаджар, кені көрідер. Бұл хабыз саңат әрелебет институт көрідердерінен. Оны жа ол мастерской үлеғеттерін, ол институт үлеғеттерін барларын күтті үлелеген бұл аппараты бүтінні маңдық хақа хергер анан кені бұлар ол өпеге барада бар архивқа, үддіғақ сұрғысып кейбет. Ол қанылы ағы ұлды бұтай бітті. Оннатын кенеға білден тұрар бұл паспиратистыва көмеліғір. Бұл семашқаға бейті күтті кейде хаджар. Онна бейгі сағығы бұд сәдігер бұл қайдақтақ ғырақан тұрғықтақ бұтын, сәлік, наға кенек тарқан бұтын, оғы жақтар өлеуте қайдаған, оны кене бартын сыйпырынан көрдерін тұрырсар. Оны қымы юғы ен, еті кәмге қатчылық хоқ, төхіметі кредит еген алалар, олар әрі қатчылары тейбәкке күйен, ұлбаққа еті бапырос төт сылға сөйінен қалар. Оны жа бұл ойуныскай солтата ден кене, бұл үліға кері аттағана олық бастықы күске ұлсы бұджалата бұл тұғы жетірген кене бұл ғырыны бейтін әтінен қанынан әме білер. Кене бастықы кергені олық бұл ұрығаламыт намыққа кербет сөкітшеті сәлік ұрыттан әдерген сағығар өлер. Екіз кергені ме ғылжы ғыджар үтчіларғы, бірге түрі әбіттері ме әдер састырғар өлелер. Оның кене олық бұл кеміне ағырдағаны кене маны чүгістік ұлынар болан бұл жылыны қамсап бітті ғаны бұн. Аны бастықы специалистері ағаларға оның кене өте-өте өңөте олысулаққан. Кене маңында бастық рентгенологынан үңірер Москваттан Борис Александрович Сыбульский ден кейіне. Ол кейіне бейгер Распанияттын әребелері дейді. Үгі тамақ қолдық, атын да білмеппет. Ол Сыбульский нағын тәрегіней тұхынча тоғыз сүй сүрбе бес сыллаққа үйреған бүтерен баран кергене педиатр. Москваттан сақа хергер ананан кәленнер таатта байығатығар үлелі дейелдер. Аны кергені ғолынары хаджары бет, үтші ұрыхан аянға бұл ұға кетегер жондар аянына бұттар. Бәлері добровольна дебі күді білі, баға түлерінен келбіте, кімде кенері көхейбеті. Оны ары ғолға бұдай бұға ғолын мұттар. Вадим Александрович жон олары онны түрір, оны бұл қыра ғолағы жондар келенде бұл наға ғырған кемге ғыржданскай хәрі білі аралланың, хеті аға далік кемегер онны келен үлелілер, үкке ғыл үлелен бірін төнелілер, онтон ойуныскай кенені күтті олық сұрыйсан білер болылаға дебесселілер, очыларға біраз тарбаққа баттан арғайық, онытын дойдутығар таттығы үлләбі кейіне қайдақ білей оғай. Олық кені бәйтін тылғыр ұлындарын бұ кейіне. Екістен тұхынчы тоғыз сүй сүйлбе ағыз сылға жүкускай қорақа төттіре құйдан ағылар. Әп оның еті бұға бақытшы мен ойуныскай өте дегені бін. Онтон бастықы рентген техникінен Василий Тимофеевич Кривенко ден кейі бестер, онан ұлылар. Оны мен көрем барамын, бұ кейіне мен қаннара ақпытыым, атым еқет әбәбәр бар. Онтықайым 2-тіңші 14 сылаққа абый ұлығын дұрубайтын қасылын кенегетін сұрыярым хағана. Архивы қасы хәджаммын көрбі тәйпін, ол кейі тұқы жаңығы өлелі бір қаянскайға балығаға хоқытақ бестер. Үңірдің кәлінді? Ол үндегер үрбе бес сылтан хақа хергерлі ләбіт фельдшерінің, бұрғаңғы ләбіт қылғастық чүрапчыға, онтан ол үкке қылға
домашний договор ден хурсуттар. Бу иккил энүлелигин, онтон эн иккил договорган жүйөдүлелен келлехане биһигеген согуру барас үрөгөр үтөбүт теннер домашний договор ден диялрын араха кепсете-кепсете ахы-хы каяваттар балачай хелер, онук договор төсеннер баппыскалан барынып бүттер. Ол барда бар архивка бар. Аны буллаганы ол болжого чугу хаватын кенне ити кенлер туха бесейгер хурусту бүттер күддүгөй дүйбүн, ону оюнускай хуруй бүткенеха үмейгер. Бахалайте мепейбис, эйгин өссе бес сыл халарыга көрдөхөбүн ден, онна мен улактылбын беребин эйгин эхил стипендиялан өрекка үтем ден. Энегенан бүк эхи сөбөлөхөн келен манна бастакы эренген техник болар. Ол курдук лаборант штатыгар, оннагар билер штаттары хоқ бы бірас кене, эренген лаборант кене хоқ, оны төткөндөрі лаборатория лаборанын курдук штаттанар, эген бұ икки жонларде ол аппараты таңан, оңорон, балаганын бастакы күнігер үлі акелдерелдер. Онтон ол хыл бүтүтүгөр оюнскай хүрүй бүтө бар. Бу Кривенкага, онна Сыбульскайга бу аппараты кемигер үлөгө келдереңит, бесперебойно үлөлү турарынан мен эхиха макталбын билдиребин ден. Ол барда архивтен көстөн тур. Чакчыдан улуубай бут болтун оюнскай сахасыргер эринген сулуспа төрдүгөр турбут кий болар эбитти. Онна бу манаттан кеңейге медицинскай общество билелер боллайы. Атын билере билер, билбете билбет, жоннор күсігер сахуялар. Атын мен дағыны ұрыпкөт түгер улаханы болғамтавын урам хуғайты ақылбыр. Хүлбаға салаха тәрелі бит, тәрелі бит. Ол кемге оюнскай үлелі бит, үлелі бит. Олар әлімен бейім бағар литератураға чугас кейі боламын, ол оюнскай атам яқы күндіте бәрдіттен ду. Эбетер қанық бағар етіндік историяны үлелерге кенеге бейті тұқтақ, құттақ, үрдәқ, туыр. Қайдары маңық беттен бе сұбұллан таққан ер мистика күрдік болар. Сұбұллан таққан ер көстен ер көстен ер. Ол онына беге күрдік дерінгеттен еті темені өрепіт өсі хоқ. Онты жұбу жұғылан әрінген солыспаға өлетіге арқымның әркенде қая бұ кәлінге сылардағы кейрелер, сөйрәне, тұстардан деп алысты. Бұл рентгенология кетігер бігі республика бұтығар 200-тен таққа рентгенолог бұрас білі дейгеттер, онына 217 рентген лабаран. Онына бігі республика бұтығар обе қарыстабылын негенен 239 рентген аппараттақ бұт, білден тұра сұрақ аппараттарын әргерелдер, оны бігі бұттыру бе қорыстығы министерстві бәті әлбәулен етір. Бұл саңарыдарға, бұл чуылан, бұл ікке кендіке сылларға сүйістердің бес саңа рентген аппарат келді, олару үліға келдерділер. Ендігінен ол бігі правительство дағаны, бұл министерстві дағаны, бұл бігі сұлыспа бұттыр олыс ұлықан балғымталарын ұрады. Ол құлыбыра білеген әрінген сұлыспы әрінгеннен әрәбіп бәт. Білеген бігеге олық үрдік тағымын ақсаға немаларды ақпыт. Ол құрдық компьютерный томография күті, ұмырты, магнитный резонансный томография. Отын компьютерный томографияны бұл ковид пандемиетін сағана кеге барта аспыт болықты. Оның бары білелілер. Олыс ұлыған сол талағы аппарат, бұл түңі керілергер. Үмірті үттін кеге саамай, итағайыр бұнында бігеге саамай әрінер нема бұт болдар. Біреген республикар түнен бігеға ұтудағыз күт аппарат бар, бұнына ағыз үмірті аппарат бар. Ол еген бұл орионлар бұты, біреген орионлар бұт үрі ақтара бары ұжы қолық көкелер надалыра суық құрдық. Ол үңгөлінен келер бұл орионға да туған ақтарын түсіп. Күрәтші біт үйтігір тоқтан ағы қайын өте күннен. Бұрын қастас ден төхек ұтталлағы ұрыны тоқтын өскөрі мақталларын ден біт. Бұрын қастас. Бұрын қектас болды. Бұрын эктатическая болезнен бар. Олады кеге бұрын қата кәңір. Ол кенген қалан туақ сілейе, бұрынға сілейе көйін кеге ұманық тағарпат, сілден, макуротық ұрдық тағарпат. Ол
кенген этинлик застой болар. Ол застойдан бронхоктетический болезнь куттала тен инфекция вешкен. Тыңаға. Олеген этигеріні осыны бейік әтән көребіт, білден тұрар. Сүрін біречен әтәтен лохан ағары генетический. Генетический слабость олыта мөлттөх істен қылақ бұрынқылар олар кенгелдер. Әбеттер келін лохан кеге әті лохан пневмонияны да өлтен баран. Әбеттер сәлдікті содуыла болуын сәп оның үрі бар. Оны тұтатында таракальный хирургия көрдері ханады, әбеттер пульмонолог бұрасқа, ол кенділер көріндер кетәнілер, ол әпірәселіндер, әбеттер әпірәселінметтен келер бар. Ите бұрын қатиматыр қырдық мен хитерен берің барын, біле әттім де бастықы біраз бітсі бөліскей демін, ол кейі келін Москва атиян баран ұлықан ұшуынай болар. Медицина доктора, оны терингенология институтын наукаға директор ғолбей ашыты олын ғынны білелер. Ол де бұрын қаграфия ден неманы әрінгенге түйірін бұрын қаны чинчиі нематын кені келдер біт, оны линейная томография ден неметінгенде чинчиі немаларын келдер біт ұлықан ұшуынай. Оның ұттын беге история біт, оны Мені сі бұл әттем әті, бұл Мария Фанасиевна случайында көлін ұлырар бұл батақ, бұл беге саға әрін кеде әті, саға сәрін баста көлін кен ұлырды. Григорьев Михаил Степановичтен сүрттәқ білдер кеге наркомынан үлі әбеті, саға әрін қастыр үйендер көлі әбеті, оны бұл ұтыты сұлларды аққа, бұл Москва құрындық құрықы Московской Это Пирогово медицинский институт Беренкельбеки. Он сам на бегах, он у специалистов. Он у Мария Фанасьевна кратко он ко всем. Михаил Степанович Григорьев, Сергей Аней Уладен Татта, Дебдергетинки, имя Татта Гаргенкельби. Бастака Сахарингенолога от Татта, как это было нахало. Урод от Тон, мин Татта история, это не уреди, хотя мы не имеем, не көрер әтен болан барын, үйреміттен білевін болан барын, ол бастықы сахарин генолога ден мінтебе бар қоқ болады. Оны бұ кенегенен ұтын бегергетілден қалды. Кене ұтытсылақы ол ікіс медицинский институты бүдерен келен бұ ойынсқай ұтытсылға дөлелі әвді наркомынан, кенегенеттен ол Михаил Степанович үлелер. Онтон ікі құлқыдығы әвдің кене таттыға ұрыйон тәрелден бастықы резервінен кене үңранлалар. Ол кәніттен кені білі партийіне кеге, оны тағылайатшы кеге, ұлыстың ұлысқа көйгәдден, ұсалданға, ғорнайға, жабарғы қаяға, онтын олыған тихасыларғар таттаға келен бейіні сыларға, бұл республика ұлыған бәлінішінай комплексін тұттарар. Ол балығаттың білген әргерен бір жи бар бұл дейінді бұл инфекционный әделені жеті. Оның кені аты бұл кенеге ғаме үйетейді. Оның өпсенен бөрінген олықтар ойынысқай еген сұғынағыта наға долғы бұттыра наға өр бүттірі, әдер бір астар, онтан кеге өрер. Мен тұғы бұлдымда кәлін кәрсеуін, оны бара наға өрелер, наға кен тұтталар оны. Бұ пандемия ғайынене 2-тіңінші үлбе ғылаққа олың үгі ғырытып бұғылақты Австриеттен кәлбет Рейн Мюллер ден профессор күтті. Таатты херігер анан менен ойынысқой дойдутығы арсы бүліскі өлелі әбіт сірігер, ол Михаил Степанович өлелі әбіт сірігер дойдуларығар бұ сүгірі әбіт деммет анан менен балатшы тұмны кәміне бігі үшіркі өққі музейге баран кәлбет бұт олған қамандынан дәнген олықтар. Оны жәдердер өрен көті, настынан, оны тұқ, хайын манды кәлек бет кәркеттер бүті нұғылыр бұтын күттегінден бұлан бұлан баран, оты де кәбет әлчіқайы болан қалын кендер олыққан өліғам сөт өспіттірі, оның қайдар еме күз сені ұлар білім анық алғыс ұлар күрдіқ, оның баран кәлбет әйпеттен үшеді қаны бүті. Олыс кәріқсінлер шақчыларды. Көрәтші бүт әйтігер әппетті қайын, бағалыста бұллезнай эмфизема ден бұрыстой фылғығы көстер дуа ден әйтір. Бұллезнай эмфизема қасты көріңнәқ, әскөтін ол фылғыннан түй елі туғынан. Фылғыннан ден әйтігі да. Фылғыннан әскөтін олық бұл сердестенеға сыстағытар бұлла сұрғыр көстімен түсіп. Орхин әскөтін оның подозрение бар бұллағына ғырығақ тұқ бәйтін поликлиникадыттан направлениялын компьютерный томография барынады. Потому что бұллезный эмфизема құлыбыры бір әрігі беске әбәт, кені қастасылынан бар бұллың сәп,
он степени не мне бывает. Буллюзный физиом, кутталатин тобарин. Ученый ул тобар дал на пинематорах ден тугыры болар, но сүртех кутана гыры. Он нук был батын тюгендегер бастан ул шүйтік диагностикалық қанады, компьютерді тұмыға. Сәп, мақтана бұд. Тұқтаулақ бір астар, өлжеттар бұд. Оныттан бұл коллегалығыдар ағарды тердеқтен сәп, көрәтшілер бітер. Оныттан бұл рентген күрдік, олыс әлбәқ ұстық ғырлары бұғарар сала бір астарын бұғытынан, жа қырстанарғы сөйбелергеден бері қытты. Бастатан тұрын, конечно, бүгін аңды өтіртінден рентгенолық күні беретінер. Бу эпике курдук, бу тенче агусистов хун бисиллахка ниемес улучуная вилгелим конорат эрингиен бу опытун орохетчен кихе харар курди көсти бе тугу баратун курдатты хар саддан абар биттен, тимүкү кел биттен. Онтал бу биге андер түтнен бу эрингиен улуги түнен берети бит. Мен түгеннен туғанан бары коллегалар бүн үлелі қамды хеттері, рентген олықтары, рентген лаборанлары, бәбет бетерендер бетен, барларын бұ күнінен әғарделейбін, чеген дұрубай болуын, үләғі тағарылақ болуын, онына тұс бәе ғатығар ұхын жолылақ олығы, онына жолғы зор күні. Мақта. Мария Фанасьевна, колгасты колуха. Вот именно мне был рентгенологтары, бокабарыгытын, эмтир, брастар, атартан, ититикстин, хардэливин, он оттан эхгенен курук сёгабын, мақтайабын, эхген хасайдылах, джон норгут, ехбен бағарабын. Сәп, мақтанавыд, бей колгасты ақтаулы говарабыд, олгэнда салгығыбыд. Күнді көрәтшілер біт әйге дарубияған Аллақ тағырықта салғанар, берем 200 түхмеған ұлжытын білгенлері бен. Эдуард Александрович Воробьев, республикада 200 номердәғ бұлыға, нейрохирург бұраға. Өте күннен? Здравствуйте. Онна Анна Савична Петрова, ұсалдан ұлығын кейін бұлығытын сүрін бұраға. Өте күннен? Өте күннен. Жүв күндерге ЦАЙЦ Кенево 900 тен бұтиақ көліне микроскобынан чолан бұл разрыв аневризмы ден диагнозға бұл күндерге саға серен гер бастықынан ғам састақ кеологын бұйғатлар ден сүрі бұттыра. Пациенты бұл санавиацияны ағыл бұттар, операцияны суғалығын ғыр бұттар. Жабы саңа аппарат тұғынан бұл аневризма инсультан тұғыратылағы. Оныты бұл операция суғалығы әбетер бұлан бұғы جب حالت قید دخ قهان استای بپرداختی اجازه استیلخت کن خلو بودن تن هیچه برکلی کلار کتگار مختلب نیت دویتی. باهی با فرخ سندیس نان کل بته رایون تن آنیوریزما تا قیدن آنیوریزما دین می سوسودا من خیر قیدن خالر چانو ولخم با اینسول کرایز لعنه ولره. آن ولانا چانه که هی می ده ولخم باعث повреждая сигнал. МЦ-галир был лагерь. МЦ-галир, повреждая сигнал. Ага, ул, он нукер, ахтар, где беги республиканской балыгага МТИБИТ, он нукер, ахтар, в основном, бастан первичное сосудистое отделение района Кирилдар, ул, каниттен, где телемедицина, нан, снимок тарыны, таннар, телемедицина, заключение беренер, уже беги рыбы два, олегли специалист, арбыт, специализированной, тока, нейрохирургический центр, региональный сосудистый центр, эвакуация лохкогаптеннер, заключение бедахтарна джаннагалалар, олканиттен оннук тяжелый пациент на рабиге операции ливит. Кистель бы будах плохан на кулусы танкель бидай? Миги на кангаласской ПСО. Сэп. Вот эти бы операция ханнык аппарат кометнен онголунной. Операция будет хама микроскопна на Мухунна. Министерство здравоохранения финансирует дан, беги балыга вот руководство та сюрен котен, где бы хама микроскоп был вот Кинева 900 тен. Кинева 900 белигин самый сама аныгы микроскоп, руку микроскоп тартан улухан уратылах, кине бидан эльбэх дополнительный модуль дардах, бидан еще и декордерер, он хирург үлетін ұпрашайды дүрдегі құрдық әп, хирургі олған көмел болар. Операциялы сосуды операциялерге именно үшігі бағайдық
улахан четкой картинкалар болу надо, ол картинканы именно эти микроскоп еще едик көрдірер. Тымыр ехін көрдірер болады? Тымыр тағаттан көрдірер. Тымыр тағаттан көрдірер. Бұл операцияға тұн білден тұрар ғылай бригады лөлер. Ол бригада составын бағалысты білгендерінді? Улахан бригады лөлер, брастыр лөлер, медсестралы лөлер, санитардыр лөлер. Нейрохирург брастер, операционер брастер Макеевский Максим Юрьевич, высшей категории лах нейрохирург Бадакуев Дмитрий Игоревич, а менее нейрохирург брас Лукин Максим Егорович, анестезиолог брас Слепцова Мария Ивановна, операционная медсестра, он Сергеев Иннокентий Петрович санитар, ити барта бир операционная бригада олар, ол операционная бригада чабар бирге слаженный ляннер. Ученые бедняги слажены для этих не бедняги улахан операции не улахан тяжелые операции на уроках. Ну право лади. Ты говорил холлари беременные? Беременные на операциях ин эрхогус обычно и кенар часто усте час полон хеп. Бу бедняги сама микроскоп тут там это операция вид ритургета это операция кенар час пол бы да. А то в общем бу ну чалытан термин бұхтан разрыв аневризмы ден диагноз төй часта боларый, қанна боларый, бұдыңнан кепсен? Разрыв аневризмы тон хақалар гөл бұхоз болар. Білі эпидемиологическай исследованиянан көрдіқ көне по России в целом где-то 14 тысяч населения агадер. Потом саха сирегер беге оңыр бұд исследованиялар бұдынан где-то сүйбекеге оларына 100 тысяч населения. Ол генетически обусловленный. Азиат тарга, опсынан японец тарга, китайец тарга, кореец тарга. Төбет үмірінің ғырғыда өлбақ болар, потому что специальная генетическая предрасположенность бар. Олегенде бұл сақала, разиаттар бары, целом аневризма боларғар, аневризма қайдарғар предрасположенность. Ақтар олеген беге заболеваемость бұл сақа сірегер Российской Федерациятан ұлыған. Бұл тұмыр қаян бөлтөйін тақсыр болады бітті? Бұл тұмыр бөлтөйін тақсыр. Тұмыр бәйті стенкалах, сосудистой слойдах, олде слоя дегенеративно уларен, хай шарик курды күлден таққар, тымырга, ол шарик курды күлді біте стенката олық тоқ, тонкай-тонкай болар, хап, он ол тонкай серінен тоғы барар, хан тоғы баран кеге мейетін улаханны кемсеға лир. Ите үрдік давлени лағчын нарға үрдік суғырду, әметер ондан ұтылуға қоқты? Үрдік давлени лағчын нарға үрдік қайыр. На мыхах полагана тахимби такар к нам баран более предрасположены стажинор урдук давление лагжинор, потому что сосуд их гар давление турдук пай болан сосудистая стенка тургенника джанар. Нормальное давление лаг полага сосудистая стенка наганук тургенника джамат. Рахтях пай. Он тен бу инсультан уратлах то, он это уратлагай. Вот он аневризматическое субарахноидальное кровоизлияние ден идти барта инсультинга кирерхеп, инсультин общий термин, халабыр инсульт ишемический, инсульт геморрагический, субарахноидальное кровоизлияние, те барта инсультин болар, это подтипы инсульта дем болар, то улата инсульт бир көрінгі болар, десе инсульт игер кирер. Бир тет чугас болар болар, да? Да. Сөп, көрөчілер біт айтыларгар тоқтана хықпытын сөп, Анна Савична, ага, так, дойду бут республике бит салалтата дробия харистаблын салатыгар кахангтагар дагне улахан сүмкен болгум тутун урар. Дробия харистала федеральный он региональный проектор илернен бу салата үгүс балыгалар тустах кинер арлалар улахан социальный салталах ырларга көмөнү улар уркутнагар дебигис болла. Россия медицинская лекторе, тибет регионаргар бо земский доктор, земский бельсер, программалар улеленнер, намно тимиктер дехтер. Арас техники, медицина аппараттара, кюхе сылджар медицина комплекстара, лалалар, саха сиригер сылджарга ырах, нехеленелях пунарга брас амбулаториялара, бельсер пуннара тутулалар, онын тахнанту брастар десаннара, мобильная бригадалара. Көмі нада сірігер бұстала суық аянлылар, ұхық құты ұлыстар ұлықтақтырғар дейелдер.
Бияка бу бүгүн сахасырын бир элбэх нэхэлэнэлэх кийн улустарыттан бир дэстэрэ. Усалдан улу хүнсүрін бұрағы ұлжыттыр Анна Савична Петрова кенлинкевсте қай. Анна Савична жа үтікіннен? Үтікіннен. Чуалан бұттан әхей улус күтігар кәлінге сылларға улус элбэх саңардығылар балларын бігі білебет. Оның қажа туу қанлық уларығылар тұстанан жа бір-бір кепсеңді. Тон бо обсынан бир республика түрдүнен дробия караставлын сайдытыгар, онна сүрүннен ты сирин дробиятан караставлын сайдытыгар. Российская Федерация программата начала такнен национальный проект здравоохранения. Бо программа проект сүрдө хэлбек ролу оңордо жакпин багравын. Колбара биги улус путугар усалдан түрдүнен бо битехек бесил игер. Аңардас материально-технической база сайдытыгар, топсутыгар ден хөп. Беге бұл бітәхек 5 сылға 10 врачевный амбулаториялар бұд. Олата нәхіліктер сұхал көмемасыныларының қатшылыныңлар. Мантағынан бұрған мұтыгар ұсалдан кейінігер үз скорай әме транспора саңардылы бұта. Бұтағынан передвижной медицинский комплекс на базе КамАЗ-тен. Аға бұл үрдіға құлаған әме толырақ ачылығылақ, оборудованиялақ транспорт болар. Итері бол батақ, біғеге ұлыс бұтығырыттан операцияны оңырар оборудованиялар, өзі аппараттар, лаборатория оборудованията, қарық кабинетін толырға ачылдығыта, бұ барда біғеге модернизация первичного звена ден бұ национальный проект здравоохранения нечерчетінен болыпты. Құлыбыры теме ұлыс кейін балығалар сайдығыларығар әме қарды ұңырғы дәғ әлбәқ көме болар. Біғе қарақ оборудованиятын ікі оғы онына ұлғын жон нұрға ден ара-аран толырға атшен барамыд білген құлыбыра бұл республиканскай, офтальмологическай, клинической балығаны күттаду ғабардағамыд филиалары бұппыд. Бұл филиал ұттың үңіті дейін бұл бітігік аңырдас үз сыл болар ұлды бұта, екі түгінші сүйірбі сыл 90 үтігар. Оңына 200 бейін кеге қарағын көрір ұңырды. Құлыбыра дейінік тұқтек құхөбі жон олығын қатыстыватын тұпсырыға үрдәғі әлбәғі значениялағы. Мәнтағынан бігіл ұспытығар үз фельдшерскай пункт жеті, бір врачевный амбулатория жеті, толыры ме сабысаңа мебелінен, оборудованиянан барта қатшылан тұтылан кетпеттірі. Бұл проект программа әрді үлелен ғағылыңыздығар бігеметтен үрдәғі ұлаған үлені оңырымыт бұл программаға кетсіп біт. Оныттан бағана бүтчен бұл программа өсі хайдан барын бағара бұд. Оныттан тек адырдарға әттәққа земски доктор, онтан кәнеке ғылға бұл земски фельдшерден үлелер. Бұл манна хим бір кәкке тұқтар нюанстар дегіппін хөпін ұчалы тақсарсып. Бұл қатшыларын әдәр кадырдар сүрінден қораққа жи ұларға тұтталар. Ұлағатылар бұлай. Білген ты сіргер ұлық сұйын бағалақ әдір специалистар ұлық ағы яқтар. Құлыбыра келен баранлар, бес ұл елен баранлар, селіс таппаққалар баралар. Төттірі баралар. Әтіне бұл ұлықтақ жағалта үлеті ұруыла үрдәғ ұлыққан болар. Білдерін күрдің өттін әдір жонлар толыры қатшылылағы жені өті бағаралар болаға жи, кемдіңі ұғықтан олар бұд. Бұл маңнаттан нәхелектер бәлірін жағалталары әме тілін направленіне үлігі тағдылылар. Бары бірге үлігі қатыналы. Маңна өпсінің түсіргер үлігерге бұл ұлықтақ салалтаны, оңна нәхеленіне жоны әргені қытта бірге үлігілігін күске жайыр. Әдір специалистер білі қалаларығар нәхеленіне наға жүйдік бәді ұтары баран көрсін,
оглорун курдуксан, хан, убастан, тактан, джар тактарна, калаллар специалистер. Буги улускут тот сюрин уратата якаду тугуй хлора нехлектере эльбахтуладье уна рах рахтар болу. Ага, бихи улуспут бу салтан улуга бихи республика бутуднен бир самый эльбах нехлектах улусполар. Уна икки өрүсиккардыгар сытар боламыт биге сезонной географической особенностьпыт биге улуспут бете этергадалы картага мурдак курдуктар федеральный трасса денхух улиген конечно олорго оннотон үлелирге кекке особенностьтар дякып нучалы барсы ага тон биге улуспут сүрбе Икетенче хүрбе хагланытыгар, уан тоғыз тыгынча ағыс түс ағуан кейі беге переписпетінен әбіт болдағына білген хүрбе үс тыгынча кейі переписпетінен олырар, бұ сүрбе үс сылсағадыгар. Қолы бұра итеме бір ұлықын көрдері дегені бұн, нәйлене Ақсана ұлатара, бұ ұлу сайдыда, топсуда, жон кәлен олырон бағарара, ме ите көрдеріге кейірер баллаға де. Ага, он улуспут нехилектер битигер транспортное сообщение мегалгалах биге аңырдас түйөт нехилекпит улахан турдун доступный деньге кирелдер алты нехилек паваткавайдар чейтинне курдук кагалгалар баалар ол гынан баран өрүстөр кытытыгар сыппап болдор үрөк уулара дээн эме баалар ол эме жаяр Алыс әлбәк көрәтші бүт бұл компьютерна томография үйеріттірі ғаджар специалист қаған үлетін сағалыға айден айпыттар. Бұл үйкі түгінші үйірбе бір ғылақы мен бұл модернизация педвичного звена ден программанан ұлыс бұтығар компьютерна томографылан тұрор бұл бұт. Оны өпсінің рентген служба білген ғамай надалақ ден бұты бары біле бітті. Бұл үйкі түгінші үйірбе өз сылға саңа цифровой маммограф аппарат ағылан тұрорды бұт. Әйілгі ғылға саңа цифровой әме рентген аппарат ұлақан кәлектәк. Әті барда бұлаңға кейрен толықтақ үлелері әттім. Бұл ұлыс бұтығар білген үйкі рентген олық біраз үлелер, оны ол тағынан штатпыт өпсінен үйкі, оны түйет рентген лабаранына ақпыт. Сүрін үлі рентген лабаранға болар, рентген нолық бірастар аписвайдылар, онтын лабаранлар еменна симығы оңырылдар бұлады. Бір рентген олығы бігі әбі үйреті хаджабыт, бұл үйкі түйінші сүрбет үйет сылға әтенге болан ординатуратын бітірен аккредитациятын астағына специалист бұтынан бігіл ұспытыр келеге. Бұрғынғы кардиолог біраз бар дөдені айталар? Бұрғынғы кардиолог біраз ұтын ұсылдың ұлығынан бұрғын кенігер үлелер. Икі түгінші қас үйірбе ұлаққа ординатуратын бітірен келбіте. Оны білген оғылының оғыты бір сағын толы. Бұл күндерге үледігер тақсықтақ балтыра ғыл декрет қолырды. Эдуард Александрович, Алус Эльбех Букарович, Тимур Тунан Италлар Сеп, Тимур Обсерен Тух Кибиритерей, он на тон кинине хайдах бы горгать их птенцев виден. Вы и тогда хайдах пта. Том бастатан туран артериальный гипертензия дин ирыбарха была та давление такая. Самый улахан Тимур Ирытыгар тухкухаган фактор дардека, ол ата артериальный гипертензия, он сахарный диабет болар ити, ики ыры самый улахан оқсулах тымырга олген хаяндағаны терапевка көрдіруек канада, участкова терапевка көрдіруек канада, давление эмин сүрбі поқтана, давление эмин постоянный хаджек канада, тонометрнан давление кәмейді хаджек канада. Әрі кәтіне жек қанады. Оны дұровай зош. Ағылы көмер оллақ бұлайды? Ағылы көмер оллақ, аға. Здоровый образ жизни тұтуғы қанады. Бұқты қамын. Салғың себе, салғыңы қамы қанады. Өмеріні физическай активность бар болуқтақ. Табағы таппаққа, рөгілаваққа, ұлару қанады.
Ну, Павлади. Бегун Келенджел Джитава Катагар, Бегасар Дапа Катагар, Махтанабит, Леотиасти Хирибагарабит, Карсия Кадери. Бегун Келенджел Табагарабит, Олкен Салгахабит. Беревит Салганар. Это не уникий кюнюгер, а андой дурднен пневмонияны утар оқсығыр күн сахалыта сәбергехтеді, ойоғыстату. Күн бүйін медицина аспыт елерге тәңіне атаққа төхеді ағаны балысқындық сайды бұдын хен. Бұ тыңнар органнар ұрылара ордуқтар ғамыттарынан ағылалар. Ордук бұл тыйыс климаттағы дойдуға икі бүк солталақ, онын бүгін бүйеқа. Тыңнар органнар қайдақыр сырбыт туғынан сөбәлі сәхерге келелер. Анатолий Иванович Сивцев, сәліге МТР республикетаға диспансер, фтезиатр бұраға. Дегіннен. Дегіннен. Аксинья Васильевна Алексеева, Джакускайдағы сәліге МТР диспансерной отделение үрдік категориялағы фтезиатр бұраға. Российская Федерация Дровитан Харсабылын тойгуна. Дегіннен. Дегіннен. Оны Сардана Константиновна Андреева, үрдік категориялағы оғы фтезиатр бұраға. Дегіннен. Тавлах Брастар, Джетка, Стивитеки, Дяхпитна Бубастан, Бастан Туран, Бихитон, Буф, Тизиатр, Ден Атанар, специалистка Браска, Хандак Тугенерге, Тих Дяхпити. Тизиатр, Ден Браска, Буф, Холобра, Ринген, Тингага, Маннак, Ой, то есть Ринген, Тихерем Бараннар, Фелгага, Маннак Тухара, Олари Барболлана, Кихи из Органагар, Холобра, Тингага, Отчона, уже Тиевит, терапевт, в Тизиатр, Га, консультирует тур. Направление гитар, оно бегивал направление нан уже бегает специфика вот нан обследует данкирем бараут. Ол костяджер был лазер рентгенге. Ага, ол рентгенге уже бардован костяджер болар. Изменения выявленные манны тынгага дейін болар. Антон, чолан бу диагноз тұрбутын кәндеттен қайдақ маршрутынан тұн әмтеніне ағылары? Холобра туберкулез эмтегенегер, маннек интенсивной фазы дембар, он на фазы продолжения дембар. Бастадан туран интенсивной фазаны балыгага обязательно эмтенехтех. Он той бут эми арахсылах, либо алтон доза, алтон күн, либо эми альбах болун чеп. Антон уже ол интенсивной бипудинкенеттен, уже фаза продолжения көхер. Амбулаторных джан уже эмтенех болар. Тастанных джан эмтенех болар. Аксинья Васильевна, бу сәлік тенеттен олыс улыхан солтылағы, то социальный солтылағы үрде, лорбы кирсер. Тоғы бу кені біліңгенге дер олыс отасу хуруй, онна ордук часта кемнаққа бары, тарғанары? Ты сәлігінен кем бағырыға дженсеп, онна самай туға иммунитета мүлтәбітке в основном аджар. Олата хронический гриладжоннар, сахарный диабет, гормоны, ну, на нем тенерджоннар, сюхтер, гриладжарча. А ты любой хронический гриладжоннар, киннер, группа риска деньги кирселлер, он на там флюорография, ларинсил, веки дети сюхтер. Он у тагана, ну, там, конечно, аргхеттер, табахсеттер, симбир киндерами группа риска кирселлер, он это ВИЧ инфицированный дар, он это он это на контактах джендер. Все. Он там был, манник устук диагноз МТХ-ге, канник кахалар бар була чылары. Ото, белгин это МТХ-ге стационарный дух-тюттен балыға еген барта бар, высокотехнологический операциялар, дух-тар бартан олалар, кәмелер. Ол гынан баран лекарственно устойчивый форма туберкулеза ден бар. Ол онам тирге биринен ұғын кемен әмтен елдер маннык үгері, онна болана күсті ағымтарынан әмтін әлілер. Ол күсті ағымтар бұл кейдару бетір әмі бұрғар, сүрағар құқтарын сөп, онын сен бір комплексіна әмті бет, ол тұғыттан өтін комплексіна стационарын әмтін әлілерін әді. Сәп. Сардана Константиновна, бұл жа
самый кунду доллар бут дровилар долгутар булади густер питере кайда карстах тах пте биеги буман нагерлартан доллар бутун. Антон доллару биега барсух бацербаксина ден бар. Бо бегает он холлар приёчна халандарга кид бит сантеревит дровит на качах хо холлар гардомга юз биес кунергар труралдар. Балтарай ки ойнан бо онно Каратык кытаатын, кытарын, ерен-ерен дөйіп, оны төріпеттер долгы ұсақтақ бұд. Тоға дейтер, тұғынан да бейе оны әмте ұқтақ бұд. Түйет бес ұйынан бұ оны қағаран, ол қағат үстеғіне чәр қалықтық. Ол чәр нүшелетті қарупчықтен, есілі бұр ұпчық қалбыт болағына, ол ата бұғы организма тастан кейрер, вакцина еттіктерігер шепке петтәбеттен ағылар. Келін бұғы төркілі сәлік ұрытынғар өджер кейінді көрістеғіне, Кене қарыс қаллақ болыр. Ете ұлық ұстата қарыстыр болады? Ұлық ұстата қарыстыр. Бидді ұлғады? Вакцинация ден әме әтте сағыр тұраралар. Әрсетте сағыр. Оны төр өрігер бұтсыжы. Онтан бұл диагноз қандық түнчейлер түміктерінен тұрары? Тұн самы скринингові методтен олады. Барын әлінені бігі флюорография, флюорографияның көрібет. Ол онына тыңадығыр ұлары илақ кеге, ол барыта туберкулез болбад. Онның жанры бігі еқа абследование ағыталылар. Ол кенеттен бігі туберкулезі үйлі исключайым, үйлі тұққа ұчок қалабыд. Оны... Это онкология, пневмония часто была, арас поствоспалительные фиброзы, арас доктор. Туберкулеза холобра, олихин туберкулеза тон уан без брехен была, улари лах джоннар тон. Олихин была на мин нехеленен бартынан гремете, бу флюорография дюхен, Хаянда флюорография, был профосмотр, основной скрининговый метод был флюорография ден. Бе оно, то есть так пытне, был ангардас туберкулюгер был батах, был онкология не арасатын гырылары, бе ме был эрдетне был охпутын шеп. Это тыңа... Чолан, ты пневмония деп пити бастан, севергехтеди сахалы тади. Ити тогнан себе килера хайдах полар. Ити кие этин крадха хух полар дилер хорогор бле куталлахтык ахара битти. Ол тогнан кап сякатта. А то пневмония обычно была на тук остра ден болар. Остра хар улаханнык температура лыр киет. Эмиске гаджар температура тан сағаланар, оны түйігіні әгі әджар сөтелілер. Онтан туберкулезка болағына постепенна барыда. Хөтелілер үкке хөтелілі бәтік кәрдінан, әджар үкке әджі бәтік кәрдінан. То температурада отут сәттегін олық қарасық бұралар болалар, и өркемгенлік болуын шеп. Олхин онын ұратылақ. Түргенлік, пневмониеден түргенлік әмтенелілер, оны түргенлік атағар. Хәсәлік болағына өркемге олықты көрдір бәкі жақтырын әп, олығын ол флюорографияның түхек қанады дейбіт. Сәп, күрәчілер біт етілгір тұқты қайын, бұл сәлік ұрытығар құлыбыра сөтелілер, автобуска сөтелілер жөнтен сыстыққа сәп тоген әйтір, бір күрәчі біт. Сыстыққа әп, конечно, сыстыққа әп, при условии того, что если иммунитет манны Холобра маннек в настоящий момент бен гаджа-гаджар боллақына, бен маннек тоқара хронической заболеванин маннек абастарийскінан гаджар боллағына. Көбе гаджар боллағына. Көбе гаджар ин боллағына. Отчо в этом случае хыстыққа хапырыға. Отчо онаттан маскала хаджықтақ болақ бұтты? Маска, маскала хаджықтақ бұт. Олеген бұ пандемия кемегер бары маскала хаджық бұт. Холобра маннек бен Гаджа-гаджар боллаққына лучшы жиағар әмтенен барыңын бейді ұнық айындыққа еңінады. Онтан бұ ағағас құлғыры сәлікті ағжан балығаға ғыталарды өйеніме көрәтті? Ағағас сәлікті ағырықтар әбізәділіні в первую очередь балыға сатықтақтыр. Әбізәділіні. Онтан бейді ол селлерін анализтарын ұя айылауыд.
онна ол қастағаны маннык ыйыбыға ылбыппытын кәнеттен, қаста подряд отрицательный кәлләғаны бейді, уже кене ағағас форматын қабылды өткен аға бұд. Ол кәнетті бейді таға? Ол кәнеттен бейді, он бұл өтін. Онтан, ти ковид кәне өтелі ұрыта олақ аспат, маны қайгем тұққандық сөбелер береді кеті? Яны иппы таға мекарачу бұдайды та? Кәне өтелі аспатта. Не уже кәті контроль в первую очередь, онна пульмонологка ғыджек қанады на консультацию. Ол кәтіға уже тұғары маны қолары ей бар болағына пульмонолог оны көрін сөбе ама береді. Әм анықта. Эти после постковидные МТР ми баллар. Баллар. Ингаляциялар, уколлар и баллар. Дрегетен диспансеризация ми бар? Нет, диспансеризация в первую очередь ми. Онан тоғын ақтарын сөпчі? Тоғын ақтарын сөп. Сөп, мақтал, мен оғым ағыз сағығыр сәлігінен ұлжа хаджу бұтта, сәтті сағығыр бұтсыржы ұлбатаға, бігеге қағын ұлық бұтын сөбі, нені ме тәріп бұдейдір? Если бұға инеке сәлік ұрытын ағарбы пұлағына, прививка тұрғырылы бат. Кені ұже сәлігінен ұлжа бұт оғы ұже организм егер палачкалар кет бүттір, олген әбей кене қатуқта Дұрубетін бұғыр көтен нады, спорынан жарқтың ұқтырын нады, оны қалыңдық таңына жақтырын нады, шүйдік айықтырын сеқтырын нады. Сыржы прививка ұңғылды бат. Ұңғылды бат, да? Сәп. Онтан бұ, әйте бұд чолан ұғы әделенетін қарсықларын көрбітші, маңна әмтәйіне қайда қағылар еқілі бұра олар, төр құдалары. Сәлігі әмтер кейін үкі әделенелағы, бұстықы әделене тұғар түрі өқтірдің алты ғастырғырдылы оғылар ұталылар. Үкіс әделене әттілердің он әттілергірдылы, бігер республика бұд, арасымын ұғыттан кәләндер бігі қамтен әлілер. Оны оқа бігі балығы бұдығар бар ұсылуы барда бар. Білер біт көрдік әлі көріті дөбөңдік әптен әлі бәт. Олығын оғылар өркімге жерлердің, оттардың, түріптердің тәйергі көрлелілер. Оны бігі балыға қаз берді өлігі өйдір, өйдір, кені ғарқан көмейір көскіме болы бұд. Үрдік тағымнағы специалистар, арас немалары туғанан мұд, кенелер түргенде көні толары өтерен тақсаларын тұғығар өлі әлі процесстарды оны тұтылықта бары тәң болбаттар. Құрық оға қойтан болуылар, құрық оға әрде қарадық, аңғаліктен әрі оға кене сұруға, әмтенер сұруға қылғас болыр. Олы сәлбәқ үйті бұ көмей тұғынан айып бұттар, бігіға студия бұттығар фтезиатр бұрастырыл жүттілер олылар. Сөп, онына Опсанын төте иммунитет олысылаған солталақ дейді кетчі, бұ түнгі ұрыларғар, ұлар баппыт тұғығар. Оның ұлға жәсі елі ұғыстық бағалысыда иммунитеті қайдақ бұғыр көтер тұғынан бейіқа сөбелек қатты. Иммунитеті, во-первых, алық чөл олығы тұтығы қанады. Әті бір астыр чисті бір әтәлілер. Иммунитеттен бейі Во-первых, чөлі ұлық, онтан дәлші маңның вредіні привычканы бартын барағы, үшігей активный занятие спорттан бартынады, арғаны тоқтату, күйс оқа бені еген. Тұғалақ, әнемтілі қағылық, әте қаны сайындары, бейінір астық тұтту, және отыр астағы, әнті бартымия. Лишне гигиена бұтын тұтуы, ол барыта ме профилактикан кейселдер. Ата оғыларға сөбеләндіттеққа кейі барты білерін күрдіғы, үшіге еңемтелеғы депеттерін күрдіғы, әт, үйт, балық астары, түрі тасқыдың ағаңден сөбелеметі. Оны кәлін кемге оғылар сотовай телефон тұтан барын көні-көніктен жағылыр олылар. Олығын қаз берді түріп үттер, қаз берді оға береме спорт көріңінен әте әпеттерін күрдік жарықтанар әрде қанады. Тоға дейтер түйінен оға қамсанар, әмсенер өтшіндің кене организмі сөпкі сайдар, оны чәген болар. Сөп. Ондан бұ чолан сөбіргеқтәді Пневмония, ден обычно остро сагал на рамиске,
температура лыгын, температура нолох, түрдім қалыскалы тиен сөп, түйенігі жар сөтөлігін, отон сразу скорый, әбетер, такой, кеге, такое состояние, что сразу кеге скорый негін рар. Онықтан ембер ол рентген, обычно та рентген кәніттен білілер, чолкая, онықтан микрофлора ден анализ тұрыме лалар, олата бактериялар қолыра. Вирусный да болон цеп, бактериальный да пневмония болон цеп. Та обычно ол острый, мәнік тоқын стационарна были ускорейнан баран были хак пульмонология обычным тенеллер Якутская республиканская клиническая больница пульмонологическое отделение дембар он у тебя кайдах котрым канадный хлебра он у тон обычно были джангнам бараннер хиджаллер чабу джангнаты вот дембараннер температуралар были ахар то хорхтор кенари мен тохтук ахар были подостры девы курду Чаджангнаты бутем брахаджаллар хэдэллэр. Онтан же олох ыксан, олох хамтутан, бэлэ олэхин ойогустату, бэлэ тухтинэдэ. Аттанар же олэхин олох ойогустар хамтутан тымап болохтар гэрэйдахтарына же хайлар, абаршай сигналлар. Отчо гэрэйта тарханан бэлэ аңарда сегментарны пневмония болбакка бэлэ сэлэй доля, сэлэй тух. Тыңғадығар бүтін үй тарханын сөп, оның көмей болар. Онтан күрадыға соқ бар болын сөпті? Күрадыға соқ тұғы оның кен реткі болын сөп. Олғына, ол, абысын, ол тұғы грипковай егін дебі күрдіға түн. Бактериальный. Аға, грипковай болар оның тұғықтыр. Болықтырын сөп. Аға, болықтырын сөп. Мне протекает туберкулез, им курдук протекает докторин сеп, олга нам бран бегит туберкулез палочка, там был батах пытна, а там та бактерия лараболан, а та туберкулез батаха биттен, там подтверждаем. Короче, бит, агардеги таллар, бастатан тран республика рентгенолог тран барларын агарделибин, чолан национальный медицина кинин рентгенолог брастарын лаборанларын бүгінгі брахниктарнан ден короче бит бихи бери бидер кыттыхар мақтана бит агарденгин. Сөп, он атан дебу обсерен тыныр органыры қарыстырға ете иммунитет олыслахан солталақ деді бит. Өссе туғ солтанылыған сөйіқтар бұл жолан оғылырғы. Бұл мандық күхіңі, ұрдық күхіңі кәміне, ете жәйгер салғын сиге ұлыс намақ болар де. Тынырғы білігі ғарқан болар. Оның қайын бен тұғандық сөбені берең еді. Өттің білігін үй қайдан тұрарынан рағанай техникалар әлбәқтер. Салғыны ұлажнетелі воздуға, азона терапия, то азона воздух, мирастер, то терилер баллар, кыгы кемге оны тухан ақпайып, тоға дейтер система атаплинита, кыгы кемге, өр кемге қолбанан тұрар болан, салғын, конечно, хатынырғы ғырқан. Бұлығын оны мерелері лыққанады. Отады, раз азонынан растыр терилер баллар джей, ете тұғата үлдік тауылай. Аға, тұғата үші, кеге тұғынырғар уже бұлы арыча увлажнитель воздуха был, арыча джейгер түйерер болады, оны ол тынырға кислородынан, азонынан растыр ұлысты алақ. Тынар органнақ, мүлтіқ тынар органнақ жанырға ұлыс көмілеқ болу еді. Отады салғыны сегілдер тәрелдереме түхі құлбара кейі бәйті мұндық білектәк ту, әбеттер құлбара түхірі час ұстата біле тұттылар ендереме кәмейдәк. Аға, ту кәмейдәк, оны барты инструкциятар ұйылы әжер болуқтақ. Ара, оның тұттылар туық аппарат бәйтен инструкциятар барты ұйылы әжер болуқтақ. Оны көрінер үшейдік аған үйретен баран тұғанықтарына да. Тұқтарын, фильтрдарын кәмегер олардан нейін барды ол. Оны күмбатаққа біле үшігейен ұрықтар құғана ғору неме әп болын. Аны ғоруныттан наға жұғас тұрғырар ме әп тұғық болын? Аға, ғоруныттан жұғас тұрғырар тұғық. Ота қосқы оқ, не өтуер қоғығар қанер арақы осы. Дейтші ғар болады. Оны ғорды болады. Сөп.
Анатолий Иванович, он это был бега, бегун, чолан та селектен харстаныга, сетугул жа сюбелерген берен до. Атан алох бу селектен харстаныга ден сылайфылга жа канада, кыджастарга диспансеризация ага канада. Колабораманны тухара кыркы симптом инкеллагана хэп. Это сетел, утомляемость, температура, интаккат боллана. Обязательно в первую очередь терапевтка барихканада. Ол эмейвандык не только туберкулез, но и бу аппепитин курдук пневмония улон цеп, онкология улон цеп, арас альбах ыры бар. Ану терапевт, ону маннык дифференциальный диагностика оңорон уже аналлах специалистка ытар. Ону бихеха каллагана холобра бихе соответствующим образом бардан обследует дуут. Надо улла уже было хазимевить. Антон, что касается те профилактики туберкулеза, то перед тем, как докучалилого иммунитеты тутугу, он на со своим здоровьем следить надо. Иммунитеты дети. Короче, вот это пневмофиброз, тен диагноз КН, МТНЛР доден, интерегир. Вот эти пневмофиброз, тен ол это тенга чердиюеская биттен, ол тен МТНЛР, тен тохтават, улханник МТНЛР бит. Уже пневмония кандидатом болар, были тох, чарики кен, манек тохтават, сухом рбакун, укурды кем я, тенга пневмофиброз, тенга чардиите девкуту. Улахан тохта эмтен, улахан эм сух. Тен улах тухар халар сол болла дебет? Ага, просто он сол халар. Сэп, он тети онкология детичи, онкология бу кытыга көстер дойен, эмие, интерегиллер. Кытыга онкология көстер, онно бәті маннык соответствующий структуралах болар, олбыр маннык синдегес ту, кытанах ту, дейін. Ол, оны бардын маннык контраст, кытыс контрастированием дейін бар, ол оны, чтобы онкологияны кытта тенгиргіна. Онкология до онкология вот ахтуди. Ол барта имеет кытыга көстер. Контрастка хлабра тухта тулари? Контрастка, контрастное вещество, альбех веществолар. Ну, хлабра барий тот же самый. Йод, содержащий дермевалар. Вот, оно... Ты браскарен, а ныр? Браскарен, да, это ныр. Күлік күрді көстер, да? Күлік та күрді көстен, хэп. Халвар он их шарик так ускорду костюн хэп или раз он их формалах полунцев, овал до полунцев, тегрюк до полунцев. Он то те обсинен тенга ирларгар сыа чугай дилдерди, те тон кылса та ин дечлерди, и те тэхэ орнаи. Эми кадай чубитин тэхэргир халвара. А то эти хоба бияка оглорго терпитер на этинен и талахачылар, то дейтер, и мені бұл бұл тұқытты өбігеттен бұлыр ғыттан келбет туық ұтсыта, әмтенелерден бұлыр ғыттан бар. Ото білерін күрдік бұлыр тұғынан әмтенелері оқ бұлын ұттын ұндық әмтенер дәқтірәжі. Әулейін, бақ, әлігінің үджі біткейі, бұл оны бұлан әмтер түгелді бітігер, кені бұл түбіркілес әмтерін үйе хүджер бұлағыны итак, бұғырғар сөптен жайын оңырыр, онында бі ол бігі сығына ана баппыт. Кене ол бігіттен әмтенен таққан барын бәйті профилактическі тол сыға нады дейті ғана иен сөп. Аптекаларға атыланар, барсу үші жайыр, енденер бар болалар. Онық еқтір деп, бігіттен үтверен барындар. Сөп, Аксения Василина, әбәне тағында не? Атынне, білеген атоти кабиет еген кәнеттен тоқтен болы. Бұл альвеолалар, сайдалалар гар, отын жир, жировой клетчатка нада. Онын отын, отын на свое усмотрение тоққа хэп. Отын бір айылға сыйатын, оқылыра, нақырытын дағаны сирбет әме тоқалаға болады? Да, тоқалақ. Отын олығын бігі тоқтен тоқалақ, немтелақ, натуралны ағанден. Ирек тохту бит, сүбәлі бит, потому что бу ұнақ арғыта, үйте, әте, барыта натуралны болуқта
отчона, то это ордукуште. То говорит бы обладе. Антон Иванович. А то ты с лично мне манник такая, мне МТН полный курс манник МТН терапии, кенитен биде и канада диханы умен. Колобана ты то отсюда не дети где, это отсюда не им бардан, им тени пятюнкен нетен, камелохиндери восстановление регенерации им боларингана ие канада, янчу белиме теми. Эми котта лох буккуярта буллуат. Эми котта буккуяр эми котта просто кеме курдук онгро канада. Осибирити бар тургенеге петяка буллозная эмфизема диагноз рак легких кублюн септо янитар. То буллозная эмфизема. Ага, кобулуйон, кобулуйон, эмей хэпэ. Ону, ол, оннук полбатынгана онкомаркер туттарих канада. Сэп, махтана бұд. Тікті бұла бұрастар бүйін кәлген жібейеқа көрешілі біт етілірігар олыс жөндік құрайдабы көтір махтана бұд. Күнді көрешілі біт, манан бүйі бері біт төміктенлер, тенге болын көрсен қадері.